Şimdi semizotlarını tuzlu suda beklettim. Sonra duruladım ve kuruttum biraz. Sonra şöyle havlu serdim cam bir kapaklı kabıma ve şöyle içine koydum semizotlarımı. Şöyle üstünü de hafifçe örtüyorum. Ve böyle çok pratik oluyor. Salatalarıma koyabilirim. Direkt salata yapabilirim. Tabii ki 2-3 günden fazla, maksimum 3 gün, yani 2 gün içinde tüketebilirsiniz. Bu şekilde saklıyorum buzdolabında.